Karbi content lapen pherangke atum mate media house atum angbong laso kachipho alam ke abang aphi ong the ong, aphi ong arlu ong asonsi mandetlo. Parnisi pen abangke inut content creator lapen pherangke atum pu kachipho jongjong bonpo amatsi neli ta lamthe kechipi un-edetlo he. Langdun ding asonsi mandetlo. Seta non kethek thulong abangke alam abang aphi ong arlu ong, aphi ong arlu ong amatsi non abangke ha hem rit anta le thu-et lapu ansi manthudetlo. Amatsi neli ta mathalo. Lapuson alam kelong abangke dodunjoi mate methang jongjung alam, keme kechok alam thangta ningjedunde pulo tangte chokchedetji pusi neli matha. Amatsi pini abangke neli toklo ajahak, Facebook along, neli timeline alongsi neli tok peme si daksi paklang pulo seta alamthe dothupik amat ketok pulo tangte dingpikji. Anke non alom ke la ili ketoktang apot abangke monit atum kelang aning chepaningding un-e. Amatsi la lam abangke arju un-e bonpo amatsi neli live si vangronglo lasi dak. Lapensi neli jasemet neli ning arlo alam, ba neli kematha alam abangke neli ningjedetpo. Lasi lake komatne aphan aning pa-oi nang, komatne aphan neli putot reji puson aphan kalilo, muthe alam abang ingsam, pangsam thekji ma pu aphansi neli kevanglo. Kechengsi alam neli pu angtung abangke, laso alam ke nangkecheng abangke Karbi content ahemphu lo, Hanse Sangho. Hanse Sangho abang, jasemet alangli isi a-video selamlo. Lapen video along alangli kaningje ateng pulo tangte alangliphan Facebook a-Messenger along komatne inut banghini apherangke mate a-reporter atum alangli content aphuthak, alangli video aphuthak kopine kaningjedun dokok pusi alangli ahin pen ningduk chepaklanglo, matangte aning kejangje chepaklanglo. Chok hala abangke alangli ning kejangje, ning kangsamse kechepaklang abangke lake ilitum thangta kipudunji mate kaningjedunji athai ke lake avelo. Setame dak kaningjedun meme alam ethe theni abang dokoklo. Nanglitum ta lake arjulongpo. Dak neli alangli kaningje alamsi pu non neli ningjeponpo. Karbi Anglong a-media, de, Karbi Anglong a-media amonit atum aphan ne inut aphan ta respect pipe. Inut aphan ta ne respect pipe pusi pu. Lahai kacharli ko-ansi do ma bima lahai alam ta alangli phurlo. Lapen inut aphan ta respect pipe pu abangke alamthe abangke ledam abang lasonlo ho. La pherangke kedo-an, media kedo-an angbong pen dak bang suri lone, pharo lone, mate ko-an tong dolo ne, halaso angbong pen ke inut aphan ta alangli ke man pi ingtungtedetlo mate pipedetlo pu abangsi alangli chepaklangdetlo. Anke alamthe kaningje ta ilitum Karbi atum ke nangli neli pu ke chipuvek nang ilitum. Si media atum aphan nangtum pu anta alangli pudetlo. Alamthe abang nangtum pu anta lapu-an alamthe kangtang ta pudetlo. Lasi labangke alangli sita ilitum sita jok sita labang charli nang, ilitum Karbi atum ke anu kaprek aphan ke kur kaprek atum ta doji. Alanglitum aphan abangke ilitum ke nang, nang pu abangke pu ne dei he. Si labangke aso alam lo, ta charlipon nangpo. Sita inut aphan ta respect pipe pu abangke lake arju ailo lake. Neli la pherangke mate journalist media house along kedo atum anke anuttin si choklap pu abang neli pupe. Akechokche ta dolo, lapen akechok atum ta dolo. Isi asong along ta anuttin amat heno laple, lapen anuttin amat ke me laple. Lapen isi akhei along ta anuttin ke me laple, lapen anuttin ke heno laple. Labang ilitum ajahak alam ning chibisi me he. Kedamtang Karbi Anglong alo ilitum Kangthilangso alam kita pholo, halaso ahut ilitum khei isi aphan nangtonphrui ahut ke ilitum ta lasonsi chethakdunlo mati. Inut banghini ajoine kopi apotsi kadokave khei isi aphan nangtonphruilo. Jo lason dodo mati. Lasi non ta dak neli phurdam nangkoklo he. Media matangte pherangke atum angbong pen komatne inut banghini la Hanse Sangho aphan chupudundet, chojongdundet ajoine pen alangli kadokave apherangke aphan arsi phrui, pu phrui, man pipe phrui abangke dak abang kelet ke dokoklo. Labang ke ilitum valang di sitame labang ke chepakeng det sitame puphrui abang chokche. Si neli puji pu la he. Lapen mo alangli pen kachepare ning alam abang neli ho aphi si vanpo, non adunthu alam abang neli pu thungthunglo. Neli kechengsi point abang pu-etlo. Media mate pherangke abutung along kedo-an aphan amutpi manpipe phrui, arsi phrui abang ke lake chokche pusi neli pulo. Athe akechok atum ta dokok ke. Akechok atum kosonlo charsidun pu laso alang ke, laso alam dokoklo he. Si neli pudamlang. Media along akechokche atum ta do, labang neli ta ningjepo. Seta akechok atum ta do, lasi paphrangpo. Non akai si ilitum mobile phone, smartphone ke-ot kraichot. Non alom ke school kave, college kave, lapen tovar kave, ason ason abang non alom abang ke anuttin masi ot krai apot ilitum theklonglo, chinilo non abang ke. Seta ilitum mobile phone lapen laso smartphone ot-e aphrang aphrang komatlo ilitum aphan birta nangpipi ke. Non neli ake-ong pudamdetlo, Thekar tangho, Arleng Daily tangho. Lahai alongsi ilitum ke birta kelonglo mati. Sorkar along, dak council along pipima keklang keklangkle lahai kadokave abirta ta ilitum ke la birta alo alongsi ilitum klanglo. Non pudamlo nang, Tipong Hanse mate thihek pen ke Tipi Hanse pu ta chethan thanlo. Alanglitum ason son ke Arleng Daily birta alo si toklo, haladak Karbi alam kosonsi ketok nangji ma kelang nangji ma pu ongdung a-Karbi atum ke laso birta alo kelang atum an ke Karbi alamthe kosonsi ketok kelang nangji ma ta dak pen ta kacharli. Inut banghini vet seta kacharli dolo mate ketok kelang ahin, Karbi alam pen ketok kelang ahin ke Karbi akhei aphan jerso vet seta la Arleng Daily, Thekar punon kaprek kaprek abirta alo atum sitame iliphan akerap ke dolo. Thangta akerap avepin pu itum pu un-e dei ke lake. Un-e. Non Tipi Hanse, Tipi Hanse akehai ke non ke abang avedetlo, ha arnam arni ke mantanglo. Seta alangli keklem tekang alam anta ilitum ke man pipe, respect pipe pu abang ilitum ningje un-e dei lake. Lasi, laso alamthe along neli kechengsi puji pu abang ke, la non Ronbir Hanse akehai lo, neli chetong longle pinlang. Neliphan jongsi chepare nang, chethan chepare nang pulo tangte neli puji pu abang lahelo ho. Ilitum mo mo seta kadokave ave aphan pu phrui abang ke ilitum chere nangpo. Ave pupe jasi melo lake. Lapen asap ilitum kachepabihek pen kedo kenangsot. Nelong la-an degree do, neli inut highly educated tangho, lason son son neli la-an kethek, la-an experience, nelong nangkephodunji aphan ke non ningkan kep ingkoi nanglang tangho, lason lahai abang ke neli puji ke kethek ser atum, kere ser atum ke nehenlo kethek nai. Mate keplang kephi atum ta nehelo keplang nai puke chipupe. Lason ke chipupe. Pen chepabihek pen kedo abang ke akenangsot lamthe la, mate lasi rat ke lason si aning kehang. Humility pusi pulo, areng kelok atum ke. Lasi labang ke kaiketa chepon krisi me. La humility mate kachepabihek pen kedo abang ke lake akenangsot lo, mate la chepon krilo pulo tangte nahok le dam seta, monit atum pen aning kangsam abang ke ilitum chodeng longpo. Lalo. Lapen adunthu alam neli pu angtung abang ke, isi hini a media atum, non laso Karbi content lapen laso media atum angbong kachepho alam apot, hala Karbi Recho alongle damrok alam abang. Hala abang ke neli ta ning oichetlo. Atheke lake Recho aphan karjudam nangji alam amatsi kali lake. Ko-an ne ilitum along kaprek kaprek alam dolang. Karjudam nangji kenangsot kenangsot alam, aron alam, ilitum jutang alam, pen kaprek kaprek alam dak Recho aphan arjudam non. Ronghang Rongbong alam, pen hako ko pen kosonsi chari chalon kevang ma lahai phurkimo alam, kadokave lahai arjudam non, lapen non det longri arlo kesung keboi alam lahai hui ta chingkidam tame. Seta non Karbi content lake song keklem abangphu ta kali. Inut content creator jongjong lo. Alangli methang jongjong pen kacheselam a-channel lo. Halaso pen non pu la media atum angbong kachepho alam, laso alam ki ke Recho aphan ke pati ponpedet si me ma pu neli ke. Labang chiningrilo. Mo non phit abang ke lapuson jer jer alam abang ke Recho aphan abang ke pati ponpedet non pusi neli pherangke atum aphanta neli ahin pen ke choningrilo. Lalo lapen non kethom alamthe abangke pini isi a-channel along neli kethek thulong abang neli ningdukpik anlo. Ningduk abang lalo, hala media atum ta, de, nangtum arju pametha laso alam abang. Karbi Anglong a-media atum ta aning kachepathi mate aning kachepa-oidam abang dak helo. Kopisi inut banghini apherangke kechokche ajoine le kadokave ave aphan patiphrui ma pusi alanglitum ta ningjelo. Tangte non la Ronbir Hanse akehai pen nanglitum kachepho alamthe abang, laso alam ke aphuthak, kopisi hala Hanse hem akesar mate Ronbir Hanse ahem akesar aphan kopisi kapatipdam nangle. Hala abang neli ningdukdetlo hala abangke. Nangtum Hanse sangho la Ronbir Hanse sangho pen nangtum kachepho alam ke ladak ansi nangtum angbong ansi la pijutkok nangji pulo. Kopisi ha ahem akesar aphan nangtum karjudam pen rat achatai kevanthu kapatherak ta nangnak. Lapen koson ma puji ho, arjudam bor-i varet, aphu angpong apasodam pu pressure kipidam ason mandet. Lasi la abangke neli ahin pen kachechar neli ketheklong abangke lake chokche chotlo. Non phit abangke lapuson ahem akesar atum along dam paphlut paphlat abang lason abangke klemkledetji si me lason abangke. Arju tame kopine jahak dodo mesen sen alam do mati. Ning karong alam pen, kopine ning chirung meme alam pen, di lason alam abang arju tame seta lapuson lam ki abangke patipdam nangne pusi neli ahin pen puji. Lalo lapen ongdung atum ningje, ongdung atum ningje, neli chini, lasi la lam nangkarjudun atum sitame karju papleng nang, la karju paplengple pin pen abangke nangtum neli aphuthak kopisi kematha ma nangtum alamthe chipiri tha. La neli kaningje alam an arju phlir non, laso aphi le nangtum neli aphuthak nangtum pisi matha ma nangji thunon. Ajahak atum pulo, non alom media mate pherangke atum along ke sorkar army keman atum dolo. Sorkar abe kedo atum dolo. Lasi Bidya Sing Engleng alam ki ahut ta thangta tok un-e, thangta paklang un-e. Asonsi ason son alam along ta tok un-e paklang un-e pu dopiklo pusi la ajahak atum ningjelo. Neli ta chedonlo. Ma la Hanse sangho kipu ta lasonsi pulo. Halaso ahut mane paklang hai abang do ma pu. Jo lason la criticize nangpo lake. Ilitum democratic adet si dolo mati di, ilitum adet along abangke sorkar aphan chot le ilitum kejongdun nangji kali, ilitum pherangke atum mate media atum kechokche kelele ahut ta ilitum jong nangpo. Matangte neli keklemvek asong along nelitum opposition atum ta kechokche kelele adim jongsi do pulo tangte dak ta jong nangpo. Laso abangke lake criticism pulo, lake kachelangselet kali lake. Karbi alam pen pudamlo tangte lake kopilo pupo lake. Kechokche kelele adim along abang kachepekeng pu asonsi pu nangkok he. Lalo. Lake kenangsotlo lake. Lale avelo tangte lake nelitum sita, jok atum sita, non kacharibom atum sita, media atum sita, kechokche adim jongsi jongdun abang avelo pulo tangte kaiketa lake chokpik si chitinpo. Lapen neli non ta puji. Media atum angbong, pherangke atum angbong, sorkar army kemantang atum do ajahak atum. Neli ladak pensi pulo, kadokave amat kali, ajahak atum do. Lake neli non rat athengno non ta neli pupo. India adet along ke lake chethang phluplo Godi media pu. Godi media pu ke lake thangta kalilo, lake sorkar army kemanduntang atum. Lake sorkar atum kechokche kelele do sita thangta paklang un-edetlo, kaiketa akeheno le klem sita akemelo paklang unpo. Lapuson atum do. Neli chedon lake. Chedonlo. Lapen kachedon chot kali, neli kedamtang arni an sitame isi hini kethom a media atum lapuson Godi media mate sorkar army keman pen birta kapaklang atum aphan ke neli methang mate kejongdun longveklo. Lake Godi media atumlo lake. Sorkar army kemantang atumlo. Lapen neli det detlo, muthe neli ta inutlo pusi chipulo. Lake kachechar atum, kethekdun long atum an ke lake ningjedunlo, pudunlo. Lapen mepiklo lake. Ningje nangpo. Ilitum kedo adet along ke kedodunjoi abangsi chokche. Langdunding abangsi chokche. Ningje nang. Ilitum ning arlo kopisi kematha ma. Det arlo keme kechok, kechokche alam laheihui along abangke kaiketa itum lamthe chipidun nang. Opinion pusi areng kelok lapen pulo. Ilitum jongjong alamthe chipidun nang. Non het jong neli non pangbar dam alamsi pupo. Non het jong Karbi Anglong Day katalon dolo, Taralangso along. Laso along isi a-video nangklang do, hor abong ot tanlo, pine la anam alam pensi chepho. Phokep keso-ong to, phokep pen la-an vet tangho, hor abong ot tansi video kaselam. Lasi to, hor ke lake neli me heno ta pupedetpo, jun atum ke junlo, junje atum ke junjelo. Ale hala le kaprek alamthe lo. Hala kaprek aphar lo. Seta nangli Karbi Anglong Day ahut hor kenam pu laso a-video nangli kaselam nangji akenangsot lang ma? Rat along kapaklang nangji akenangsot lang ma? Nangli laso ahor nam ingtungte te namnedet non, mano nangliphan junvek nangji pu nang, mano nangliphan nangpu ke. Hala lang abong anam so-ongchet pu abang pute neli hala abang chedondun nang. Athe nangli ta neli ta lang kejunvek nang ke. Seta hor abang anam so-ong, laso alam pen abang ke rat achatai along kevan abang ke lake asaso chekeng kechetlo. Jo, laso aphuthak ta itum ningjedun nang. Laheihui alam ta ningje nang. Athema non lason hor alam rat achatai along kevan, lake me ma heno ma pu jongsi non ningjedunde pulo tangte mo aphi ta lake komane komane abang ta lake lason a-video ta lake vanbompo. Jongsi ilitum ningjedunde, langdunding, ilitum opinion chipidunde pulo tangte. Monit atum ke lason mati ho. Rat atum rojolo pulo tangte, lake aphi ong, klem ong ong, aphi ong nangbat ongpo. Lapen jongsi ilitum lake chokche, lason klemri pu kadokave kaningje atum do-olo pulo tangte, hala keklem kedam atum ta cherechet. Lasi ilitum methang jongjong alamthe mate opinion pu ke kachipi ke akenangsot pathe ke lahelo. Lasi ahok ilitum non lahai social media achatai Facebook along kaike amat ke arsikjit arsikjit alam, serious serious alam ke arnivang amat ke itum chingkiver un-e ahok ili ta kroi. Seta ning kachibithu nangji abang lahelo, kaike amat kangne kangni lok ta kali. Kangne kangni lok kachipenang lok la ta kali, ahut pen abang ke ilitum seta akenangsot akenangsot alam aphuthak ilitum ta methang jongjong kamatha alamthe chipidun ke akenangsot. Lasi lalo neli puji ke, non mo het neli kaningje tanglam an pu ephong nangruithupo, neli a-video ta neli pajutthupo, dingthu-olo ne pine. Lasi kiruithu ke lahelo ho, mo het neli pudam ke. Ronbir Hanse akehai, alangli inut banghini pherangke mate media korte atum pensi alangli chepholo apot, kadokave la pherangke abutung kedo-an, la pharo suri kedo-an aphan alangli arsi phrui. Lapen ha saru sarhang atum ilitum aphan birta chala nangkevanpi atum aphan, mek nangpaphrang atum aphan anta alangli arsi pon phrui ra man pipe pu lapuson kaningje abang ke, labang ke chokche chotpo sapso. Lasi neli Hanse sangho akehai aphan, Ronbir Hanse akehai aphan neli alangli chiruiphit nangji pu neli pupe, cheparemdet nangji pu neli pupe. Seta kopilo ba neli puji pu abang ke, neli man pipe thekthe rere pu neli kipudam kadokave aphan arsi phrui abang ke neli asap let chetlo, neli ning aklong pen neli kadokave aphan pu phrui abang ingtungte, neli komat pensi kachepho ma, halatum aphansi neli pudam chotpo mate palidam chotpo pu nang alangli ethe, la ethe ningje dop asonte alam ke jutkok ibon pusi neli matha. Lalo. Lapen la Hanse sangho ajahak alam kejong, dak Bidya Sing Engleng alamthe paklang haihe media atum pu lahaihui kejong alam along abang ta, la along abang ta neli chedonthu. Neli chedondun labang ke. Laso alamthe abang ke Hanse sangho ta labang ke aphi chirui nangne lake. Alangli arjap thepnon. Athe ahok alamsi ningje ke. Karbi Anglong along lapuson a-media atum ta do. Lake neli ta chedon. Seta neli alangli pen kachedonde ke thevetlo, kadokave aphan arsi phrui ke chokche, Kadokave aphan puphrulo, inut aphan ta ne respect pipe, man pipe pu ningjedetlo pulo tangte lake angton aphansi lake rophruipo. Lasi ladak abang ethe theni abang asapso nangli chepakengchet non. Lahelo neli puji ke. Lapen hala neli highly educated tangho, neli along la-an an experience do tangho, jat tangho pu alangli lake methang aphan kachipudam abang ke lake lam kethe-o kali, mut lake methang a personality, a methang jongjong kamatha alamlo lake. Neli lamthe en ta chok, en-e ta chok, lake alangli ning hang alamlo. Alangli chipabihek pensi dungtung ma, ma tangte lasonsi alangli dambomji ma lake alangli alamlo. Seta neli kekroi ke lasonlo, monit atum ke ko-an ma chipabihek pen kedo. La-ansi hala pu pen akaprek ahin pen abang la-an sose si man longpo, la-an sose si kanghon longpo. Lahelo. Neli methang aphan nehelo ketheknei, nehe ke la-an kacharli do, nelong la-an a degree do, lason abang neli jongsi chipudetlo pulo tangte, neli la kachipu pen abang ke, hala neli degree, hala neli kethek abang lahai, lason do-an tame lake alon do-edetpo, langme-edetpo, arjume-edetpo. Athema kero pu ahormu ke lake bang nangro longnei mate. Neli methang chirodet pulo tangte lake bang nang-arjudun tungtelo lake. Komane nangli thekser, komane nangli mesen, nangli kethan jumesen, nangli kacharli ta mesen pu, hala bang nangro longlo pulo tangte hala helo kemelo. Lasi emethang pen mut lason abang ke paphrang nangne. Lahelo neli laso alamthe abang alangli en ta chok, en-e ta chok, lake alangli jongjong alamlo. Lalo.